Ministru ba Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál hala'o enkontru ho Prezidente Konsellu Kombatente, inklui reprezentante veteranus nasionál, kona-ba desizaun editál ba segundu rejistu tinan 2009. Reuniaun ne'e realiza iha salaun 3 de Março, Maubai, Comoro, segunda-feira, loron 13 fulan Janeiru, tinan 2025. Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, Vital de Jesus Riak Leman hatete, reuniaun ida-ne'e kona-ba atu asina editál molok taka sai lista ba públiku. Importante tanba veteranu sira hotu-hotu hein hela. Iha Konsellu Nasionál lakleur ida mai, bainhira mak taka lista. Lakleur ida mai, bainhira mak taka lista. Balu dehan katuas sira keta halo mate tiha be lista foin-sa'e. Ne'e situasaun ida ke importante. Maibé todan mós iha. Ita kuandu ko'alia kona-ba pensaun, ita kuandu ko'alia kona-ba osan, sé mak la boi simu osan. Maibé ita hotu mak ne'e tenke unidade. Ita hotu kaer ba lei, esklarese ba sira. Ha'u hatene, problema sei iha. Problema hotu-hotu ne'ebé iha, ita rezolve labele, dalan ikus ba tribunál. Ida-ne'e mak ita halo. Mas kestaun ne'e, reprezentantes munisípius mak tun ba halo verifikasaun. Ita hotu tenke tuir ba rai unidade. Ida-ne'e mak importante ba ita. Funu ne'e ita hotu halo. Mas iha balu ka hanoin, dehan nia mak halo tiha funu ne'e, halo nia hotu. Depois ita haree, saida mak mosu ita haree. I liafuan ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira, mais ou menus ida-ne'e mak ne'e, obrigadu. Enkuantu Ministériu ba Asuntus Kombatentes no Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Oan Soru hatete, enkontru ida-ne'e importante tebes, tanba dadus sira ne'ebé iha mai kedas husi tinan 2009 nian to'o mai agora. Ohin, momentu ida importante. Ita-boot sira imajina, dadus segundu rejistu ne'e 2009, no ohin 2025. Atensaun. Ne'e 2009, ohin 2025. Tinan 14. 2019 tinan 10, loos, mak ne'e 16. Ya, 15 liu. Ita bele konta hanesan ne'e. Husi durasaun tinan 15 liu ne'e, entre ema ne'ebé rejistu iha tempu ne'ebá, la hatene se hira mak mate, tanba ne'e ministériu la iha dadus. Maibé, se ema ne'e rejistadu, validadu, verifikadu, ne'e atu hatete de'it. 2024 ne'e, Gabriel, mate hira? Ah, rona rasik, 1089. Ah? 1081. 2024 de'it. Ne'e atu dehan saida? Veteranus ne'e, ne'e sa'e, depois de tudo. Tinan ida 2024. 1000 liu. Besik 1100. Hanoin took ba kotuk, 2009 mai to'o 2025, hira mak mate. Ida-ne'e ita ko'alia dadus, la mai inventa númeru. Maibé, fó Na'i Maromak nia tulun, Maromak sei fó hela isin-tuan ba ita, ohin ita sei hasoru malu. Atu hatudu dala ida tan, ita hotu-hotu nia responsabilidade ba sira ne'ebé rejistu iha tempu ne'ebá. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.